لله القائل: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. العطاء. Insáne zedún hamol goré, bokcíc, thiañ fucár ók, jisimor ham ók, zuban loiyóre ók, bála ham íde yián de asé ebadot. Allar cúkur, Allar neamot diyé de inor. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam beca beci cúndoijja mesal, zedún ummotoré hídmot goríyore giyé. Jabir rodiyallahu anhu hoódde, añárar Rosulottú sallallahu alaihi wasallam ze honó sis sual goijjé, honó din noó en nohó, nái en nohó. Mal ók, honó cufaric ók, endilla sual goijjé de, dui faáror zurar mazé sóol zedún asé beggún, zibá sual goijjé íbaré diyé. Nizor jisimor bazu, zettót maiggé bazu kúaiyóre diyé, subhánallah. Nizor háyatoré musakkár goijjé, bacarat adde nazarat, dhor lagaban, jonnotor bacarator babote, إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. أن وهبها حبا لا يبارى. Endilla cafkot, ummotoré, subhánallah, honókkan sis, dukká sis, foroz noóibolla. Toklif óde endilla ham Allar foroz nogoré fán engoríyoré boyan goittó. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم. Añár ummotor uore duk noóito, yián de asé aññí amor goittám en hoitó. Uggúa endilla hójor babote hoódde, "Ya Rosulallah, hój ki fottí bosór foroz?" Hoódde, "Ói en hoilé tuáñrar uore foroz ói zaibói, tuáñra de asé faittá noó." Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam Allattú magitó, "اللهم أمتي أمتي." Allar mazé hoiyé de, "إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك." Ó Muhammad, tuáñr ummotor babote tuñí razi ó de endilla, aññí diyúm, tuáñttu ocubida noóibo. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor borkot, أن عطاءه موصول إلى يوم القيامة. Subhánallah, añárar Rosulor ham ín sai, sahába ókkole goijjé de, ummote aij foijjonto, ín beggún añárar Rosulor mizanor mazé, alaihissalatu wassalam. Abu Bakar Siddiqor babote só, ín hontú aiccé? Añárar nobi alaihissalatu wassalamottú. Añárar nobiye hoódde, "ما نفعني مال قط." Añáre mal, Abu Bakror male zendilla faida diyé, honíkkar male endilla faida nodé. Umar ibn al-Khattab hondilla só, honó októr mazé teluwargán more dó sai, íbar hollagán uraibólla. Ar hólifa boinné diya hodún maincór hídmot. Sahábar bútore Mus'ab bin Umair hondilla mesal, Mokkattú Modina zai, gasór sábar tole Modinar maincóre dawot dite, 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 bec bák Modinar manúic, subhánallah, din Islamor mazé. Ín keén kócic? Mus'ab bin Umair, endilla Saad bin Muad. Islam aníyore takriban 7 bosór ettirín zindigi goijjé dé. Ziyánor duara íbar moutor ottór mazé Allar arcót tottáraiyé. Ki goijjé dé? Subhánallah, Modinar maincóre hoódde, zedún Modinat manúic ól asó, tuáñra zodi iman nuanódde óile añár loiyóre matbul nái, en hoi Modinar manúic beggún dini Islamot goillé. Hár dawot? Saad ibne Muaz rodiyallahu anhu. Aró keén goittó? Laráir ottór mazé, Bodoror larái zettó óito saár, maincóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mocuwara saár. Beggúne de asé larái zaito hoó. Ahérottú Saad bin Muaze hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí añárar babote icára goródde falla, añára hon manúic? Zeéñkka zaito hoó, éñkka zaiyum. Doijjar uore zam maitto hoilé zam mariyum. Añárar mal ziín loiba iín eribá de yattú aró behtor. Ducmonor muúntu añára hondilla tuñí dehíba, tuáñr sogór futuli thánda óde aññí endilla añára ham goríyore deháiyum." Bodoror laráit Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Tuñí mumikká no zaiba, tuáñlla ekkán toktá bana zaibo. Eçe táitoti tuñí beggúnor saásita goríba." Hon Saad? Modinar boro. Íba nizor boroai ham yían eri di añárar Rosulore boro banai. Rosulor hidmot, Rosulor gulami, Rosul aláihis salátu wassalámor cánti, aram, sukuniyotor ikká bafer. Ibne Abbas rodiyallahu anhuma hondilla sákawoti só, elóm cíkke de, cíkiyóre e ummotor uggúa dhoóñr habr házihil umma. Keén? Biínna óile fójoror babote tofsir goríbolla zedún manúic ól asé ítara aiyó. Tofsir fora. Ar mottó hoóde yá hádis foroiya aiyó. Hádis foroiya ói, fori baade hoóde yá feká foroiya aiyó. Ítararé forai baade hoóde yá Arobi luga foroiya aiyó. Eén hoi dintiya e dinor hidmot, sahába ókkolore ek mojlisor mazé beca beci manúic ól engorí torbiyot diyé. Ataun mutadaffiq, hondilla bokcíc, hondilla ata, taríke likí felaiyé. Hubbul khairi lil akharin, ar zonolla bála fosón gorón. Ataun liman tuhib wa man la tuhib, tuáñre tuñí ador lade íbareyó bála foóñsón, tuáñttu gom nolade íbareyó de asé bála foóñsón. Zetará niki átkula nizor jisim loi zuban loi ham goré Allalla, ítara bokílai nogoré. Ar ze sisin, ze thaimman, ze dukkán tuñí ar zonolla diba, yíanor faida dhebolor dhebol. Ziyán dil kúci ó, eçe bútore yetimor ferecaniré loizon goi, bewa maiyafuar tarár hídmot gorón, tarár hájot fura gorón, egana guccí, al-ata baina az-zawjain bil hubbi wal mawadda, miya bibir dormiyanor mazé ador, muhábbot, rahmot, babul atai wasi. Tóile yián maána bicí dhoóñr, bana aijja thiañ loiyóre sodka goró, thiañ loiyóre ham goró, balke al-kalimatu tayyiba sadaqa, bála hotá hoón, yián ekkán sodka. Honó zonottú ekkán hame lager, tuñí thiañ dile ki faida óibo? Yiántu ehón ham bála gorá foredde, tuáñttu zaiyóre thiyai, honó zonottú tosolli, ferecani óiye, ibáre tosolli don, ibáre thiañ de asé fet nobóribo, ibár dil nobóribo. Bil afwi amman zalamak, honó zone zulum ói goijjé, ibáre maf gorí don, yián ekkán bála ham. Tajawaz liman asaa ilaik, ze golti goijjé, ibáre kar firi noson, maf gorí don. Egana guccí kotá taaluk goijjé, tarár loi aza gorón. Endilla musolman honó zone tuáñre dhahaiyé, ibár dawotoré kobul gorón. Honó zone hók far, ibár hókore maf gorí don. Tóile ata hoóde yián, bokcíc hoóde yián, sákawot hoóde yián ekkán ummotor, koumor, mujtamar ekkán dhoóñr sis. Elóm loi, tuáñr híbra loi, tuáñr nofs loi, endilla tuáñr zaga makana yián loi ar zonor ikká cúfaric gorí. Wa imatat aza, honó ekkán aziyotoré dur gorón, yiáno de asé ata. Tóile yián bicí asan, tuñí mugali añcodde yián ekkán bokcíc. Bála hotá ekkán, dua goródde yián ekkán ata. Honó zonoré dabai dor, honó zonoré elaj gorór. Wa huna yakunu lil hayati ma'nan, zettó tuñí bála ham goríba, tóile tuáñr zindigi arek kisím óibo, yián arekkán moza óibo. nofs usal wala óiba. لا أحد في الأمة غير قادر على العطاء. Ummotor bútore ham gorí no faredde endilla nái. Ze ziyán fare, ze durot fare, ze húnorgan raké, yían loiyóre gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fana saiyé de yían sisottú ki, أعوذ بك من العجز والكسل, gali. Kessúye gali goríyore hidmot no goré. Ar kessúye fariyóre ajizi, no fare fane goríyore ibá ham no goré. Tóile ibá mahrum ói zagói. Ze honókka ham tuñí faror gorón, óuror át lamar átottú aró behtor, óuror át wala óibolla ham gorát táko, Allattú mago. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "استعن بالله", Allattú modot so. Allattú modot so, ajizi no óiyo. "فسجل نفسك في عداد المعطين." Doiyar ham goróiya, hidmot goróiya tarár bútore ó. أمتنا اليوم, wokte ibár mazé ummate Muhammad aláihis salátu wassalám hár mikká hájot wala, ferecani, larait, fokiri hálot, zattú ziyán lar, zaré ziyán di faro, elóm lar de ítararé elóm do, thiañ fucá lar de ítararé thiañ fucá do, kessúre hímmot usól gorá foredde ítararé hímmot usól goró. حتى يكون عطاؤك مقبولا نافعا. Tuñí ham goróddin faida wala óibolla, احذر حظ النفس. Nofsór uggúa uñsalai, nofsór hút fosón yíanottú dure. Maincóre no dehón, maincóre fúnaibolla no, ar gali no gorón. داوم على العطاء, zeddúr faro eddúr bála ham, bokcíc, sáhawotir mazé táko. Hom ók, yíanor mazé istemrar táko. والقطرة الدائمة, óito fare cóñço sis yían Allar eçe de bicí dhoóñr. أحب الأعمال إلى الله, Allar eçe uán bicí fosón, ziyán hom óliyo hámica istemrar táke. Allahu subhanahu wa taala cóñço sisore bulon goré, bicí dhoóñr goré, honókkan bála ham Allaré zaya no goré. Manúic uggúa subhanallah rastattú áñçi zar, uggúa gasór dhéla. Hóde ibá musolmanor áñçer de ítarar ikká tará aziyot faibó hoiyé zettó loiyóre félai diyé, Allaré yíanor duara ibáre jonnot bokcíc goijjé. Uá maiyafua ibá, subhanallah, ibá zenakur hóraf hondilla maiyafua bagiyya. Kuñur uggúa ibá zil neelaiyé bóliyore fanir tirac laiggé ar nizor zuta kúliyore, zutar kúc loiyore, faní loi kuñuroré di hóde mottú zeén fanir tirac laiggé, kuñurottú fanir tirac laiggé de holla hoiyóre zettót hábaiyé. Allahu azza wa jal e ham ibá yíanor duara Allar mazé cúkuriya goríyore maiyafua ibár gunáre maf gorí jonnotot diyé. Tóile أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Allar eçe manúic uibá bicí fosón, zibáye Allar bonda ólore nofá goré, íba bicí fosón. Allahu subhanahu wa taala añáráre hámica Allar taat, Allar mokhlukor hidmot, Allah razi ói dindilla ham goríbolla toufik douk. Ze ziyán faro, zattú ziyán asé, zendilla nizor jisim loi, thaim loiyóre, endilla hidmot goró. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.